poisty a reit na mhaine a freastal ar rangana Gaeilge in a main siad ag Golden Dousa an ceol rudí mar sin rangana beag a soltbra agus an sin ompranona sin na poisty amach ar a farc immerthe agus imraon siad péal Gaelach agus amaniacht. Así muid an céad bhléan le beidir 60 gadalta. Sin ar bhléan in éon sin bhí 7 rud ag an agus am léana tá muid ag tairntear nócha. Rina seachtainna bhí mar sé teagas rudí fa Cormac Macanálainn é héan an é sin bhí mé cinneal Johnny rubug scéalaíachta le bhí mar tí Johnny an sean scéal toireacht dhearmada agus gráine agus ag Johnny rud fa star na Gaeilge na sé chundé. An bhrónach ar fág ar Craig an rí Cormac seo. Am tí gur go méil sin ag buint sulch as an fóm cumáin. One am crackas le mar carte agus ní feicnatí chuid ar carte handsteir agus tegann tú an seo agus builn tú ábhar táidí frásta éis scoláiris. Carn sé frustrasart le feicil go bhfuil an aird sin ag tarlaú ach nach bhfuil go leor ag tarlaú nó ar fáil de Gaeilge goréoga. Sin an fear ar bhainmuid Campa Cormac dá Gaeilge agus ceannas go raibh sé comhrathil sin an fear bhainmuid an darna seachtain dá géanaí nach bhfuil Gaeilge agus so táid ag freastal ar an dá rud ach go préba dá Gaeilge goréoga na cara. Ag amsas bí muid géirí féinna líráid as na gasraí mór. I mean, Jacker? No, hand an isise le. Nuair agam tin na daldaigh buint úsa just na Gaeilge, go bhí Gaeilge tacaí úsa chuid is mó agus éad ag buint sotas na spórtúin Cormac sotas, agus éad a bheith éanna, agus éad a bheith bra Gaeilge, agus éad ag buint sotas na cluichí. Buine muid sotas mar eala sin. Bhíon an bhógaíocht ar siúil, bhíon an amanaíocht ar siúil, bhíon an féil Gaeilge ar siúil, agus bhíon cluiche cuairgin an bhléonn tugann tamsúil go mé cinneal líchúid leabhar le thugaí. Tíor seolta sé an táhat a go míon daoine buint tríala spórte an bheith muí culta aclaíochta a bhíorne tá barach ruí an néisiún fáisí an éad a chunneolinn sa teach. Is mai an Campa Cormac mar le do sceanna óbrid tríomh na Gaeilge agus béile a cardide agus tal an crackan tá sé ar dóid. Sé an táseolalas is fearr a fuairmuid na poistí ag teachtar éis bliana na bliana. Tá poistí a bhíonn seo gin 3 bliana ó hena tá go fáil lena mléana agus poistí tá rá éasta inis ag géirí heachtar éis a bheith tuairt le codithe. Mána Campa Cormac dúil sa dúchas sult sport ach léchas agus teanga sin iad na rudaí is táhachtaí don na daldaí. Má bhaineann siad sin amach bhain muid in sprig so bhí amach cumáin.